For di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djoeps 13 di october, awe ta Dia Mundial di Bista. Ami ta Ivo Yanes. Y Aruba ta celebra cu awor tin un departamento di oftalmologia hopi avansa cu ta ubica na IMSAM. Ami ta Jennerey Dirks y esaki ta nos titularnan pa awe. Den Telenoticia awe, opositornan mester warda. E caso di investigacion di Arubahuis mester cana su caminda, segun Prome Minister di Aruba. Ademas, awe señor Adi Thijssen a huramenta oficialmente como Minister Plenipotenciario na Hulanda. Tambe, riba e Dia Mundial di Bista ta refleha riba e importancia di cuida nos wowonan. I den un segmento internashonal, kantidat di famianan afektá pa horkan Julia ta oumentá. Nos ta kuminsá mesora ku e promé informe. Awe mainta señor Adi Thijssen a huramentá dilanti gobernador komo minister plenipotensiario na Hulanda. Señor Thijssen lo ta enkargá huntu ku e direktora interino di Arubahuis pa trese kambionan fundamental na Arubahuis na Hulanda. Señor Thijssen lo ehersé dos funshon, ku ta e funshon di minister plenipotensiario na Den Haag i e funshon di representá Aruba na Union Europeo. Prome Minister ta elaborá mas riba e huramentashon aki. Awe señor Thijssen ta huramentá akinanan seka gobernador komo minister plenipotensiario na Hulanda. Mi ta deseá señor Thijssen en nòmber di henter e pueblo di Aruba hopi éksito den e retonan nobo aki. Ku e eksperiencia ku señor Adi Thijssen tin, espesialmente riba tereno di hustisia, pero prinsipalmente di nos konstitushon i su eksperiencia polítiko, e lo ta un gran aporte pa nos na na Hulanda i pa representá nos, espesialmente den reunionnan di Konseho di Minister di Reino. Alaves, huntu ku e direktor interino di Arubahuis, señor Thijssen ta enkargá tambe pa trese e kambionan fundamental den Arubahuis ayanan na Hulanda. Un di e metanan ta pa estrechá e lasonan mas fuerte na bienestar di Aruba i tambe esei ta un di e metanan ku Adi Thijssen tin na Hulanda. Pa asina nos por sirbi nos siudadanonan mihó, tantu nos studiantenan komo otro siudadanonan ku ta biba ayanan. Mi a remarká ku señor Adi Thijssen lo ehersé dos funshon, e funshon di minister plenipotensiario na Den Haag i e funshon di representante di Aruba na Union Europeo. E lo risibí un salario so, mi ta enfatisá esaki pasobra mi a komprondé ku tin sierto rumoriahe ku e lo ta haya dos salario, apsolutamente ku no, e salario di gevolmachtigde minister ta lokual ku e ta risibí pa e hasi dos trabou i asina nos ta kontribuí tambe na baha e gastunan struktural den nos gobernashon. Indudablemente e lo no ta fásil, pero mi tin tur konfiansa ku señor Thijssen tin e eksperiencia i e konosementu, prinsipalmente amor pa Aruba, ku e lo sa di hasi un bunita trabou pa nos ayanan na Hulanda. E opositornan den parlamento ta comentando hopi riba e caso di Arubahuis cu ta den investigacion. Esaki ta e caso di parlamentario Arthur Dowers cu den un conferencia di prensa di partido avp a elabora riba e problema di Arubahuis. Segun e parlamentario, Arubahuis awor aki no ta den funcion y no ta yudando ningun studiante. Parlamentario Dowers ta elabora riba algun punto di Arubahuis. Hopi tristo, Aruba haya ese momento aki sera. Studiantenan di Aruba abandona, pagando huur na cantidad di di miles di florin innecesario. Un cas di cu ta worde paga di Aruba bandona. Anto bo ta puntra, esaki ta digno di un representante di Aruba na Hulanda? Y bay puntra bo mes ki bo a haci pa pais Aruba den e ultimo añanan aki. Evelyn Wever Croes, bo ta responsabel y no bin bisa mi cu Añas ta pasa y te awe bo no por saca afo, bo no por presenta e raport di CAD. Y nos a bay keda denuncia. Evelyn Wever Croes bo ta responsabel pa e fechoria, e bagamunderia, e fiesta y malgastament di placa di pais Aruba, e atrapeyonan di reglanan di bon gobernacion cu a tuma lugar na Cas di Aruba y e momento t'ey pa berdad bo bin afo awor akinan como Minister Presidente y tuma asumi bo responsabilidad. Si bo no ke saca e e realidad pafor saca bo conclusion. Sa Besaril bo sa mena sepe bay, e ta keto te ainda, pero esun realmente cu mester saca su conclusion no ta Besaril, sino ta esun cu ta politicamente responsabel. Relaciona cu e conferencia di prensa aki di parlamentario Arthur Dowers, Prome Minister Evelyn Wever-Croes a tuma nota tambe di esaki y ta duna e siguiente reaccion mesora relaciona cu e caso di Arubahuis. Mi kier a reakshoná awe riba un e-mail anónimo ku ta sirkulá ku kontrinkantenan polítiko a publiká tokante di Arubahuis. Ta trata di un e-mail di mei 2021 den kual ta menshoná kosnan ku lo no ta bai bon den Arubahuis. Na promé lugá, mi tin ku bisa ku mi konosé e e-mail ki, mi a risibí e e-mail aki i e denunsianan den e e-mail aki ta eksaktamente loke mi a pidi e investigashon p'e tambe. Ke men e ta parti di e investigashon ku mi mes a pidi den kuadro di Arubahuis. I mi por bisa asta ku esun ku a manda e e-mail aki, ku a resultá di ta parti di e investigashon, tambe ta parti di. Manera m'a splika vários biaha riba tema di Arubahuis den konferensia di prensa i mi ta hopi habrí ku tur hende den esaki, e investigashon akinan ta un investigashon ku mi mes a pidi pa wòrdu hasí. I m'a komprometé mi mes tambe ku asina ku e investigashon i e konsehonan rònt di dje ta kla, mi lo presentá esaki na Parlamento i informá henter komunidat di dje. Esei ta mi kompromiso i mi ta kumpli kuné tambe. Lokual ku ta pasando ta ku ainda e ta den proseso i kosnan asina por tarda. Si bo puntra mi, mi tambe lo tabata ke pa ta kla djayer a kaba. Pero bo no por forsa tur kos asina. I mi ta haña lamentabel ku djis pa daña mi nòmber òf purba daña mi nòmber, tin polítikonan ku ta purba di daña un investigashon asina importante. Pasobra ora ku polítikonan oponente denunsiá kos, Eksihí rapòrt, eksihí investigashon. Manera m'a bisa desde hopi siman pasá, bo ta daña e investigashon. Ora ku bo ta insistí tantu asina pa publiká kosnan, dokumentonan ku no ta kla ainda pa publiká, bo ta daña e investigashon. M'a splika esaki vários biaha. I awe despues di 14 aña, Departamento di Asunto Social ta haña 100 computer nobo. Minister di Husticia y Asuntonan Social, Rocco Chong, a comenta cu e ta satisfecho di por a cumpli y brinda Departamento di Asunto Social cu e materialnan necesario pa asina continua ofrece un miho servicio. Como tambe, personal di Departamento di Asunto Social a keda contento pa cu e logro. Mi ta hopi satisfecho di por ta para akinan na Directie Sociale Zaken, kaminda manera boso por wak mi tras e proyekto di ICT a finalisá, tur e materialnan a yega i aki un luna e personal lo haña tur e kòmpiuternan nobo instalá tambe pa nan por brinda un mihó servisio ainda na komunidat. Dikon mi ta satisfecho? Mi ta kòrda un aña pasá ora nos a bishitá Directie Sociale Zaken, nos a kombersá ku tur e personel di tur e diferente sekshonnan, e Molester di mas grandi ku nan a indiká ku ta ègt frustra nan den por hasi nan trabou tabata e echo ku e kòmpiuternan ku nan ta traha kuné ta data di 2008 ainda. I obiamente kòmpiuternan di 2008 no ta optimal mas pa nan por ehersé nan trabou, nan no por hasi nan trabou i konsekuentemente nan no por brinda e servisio tampoko na nos komunidat. Directie Sociale Zaken ta un departamento sumamente importante, ta konsistí di kuater sekshon, bo tin e sekshon di guia sosial, Esun di bida i famia, esun di abogado liber i e parti di bijstand. I mi ta kere nan ta brinda hopi servisio, hopi klientenan ta pasa akinan pa nan por haña e servisio for di e personal ku ta traha akinan. I mi ta satisfecho ku awe en todo kaso nos por a kumpli despues di dieskuater aña pa brinda nan e materialnan ku nan tin mester pa nan por hasi nan trabou manera debe ser i obiamente brinda un mihó servisio tambe na komunidat. Mi kier a gradisí nan tambe pa e pasenshi ku nan tabata tin, pasobra e no ta fásil pa ehersé e trabou aki foral ora konstantemente tin klientenan interno i eksterno ta hasi bo pregunta, pero simplemente bo no por kumpli ku e trabou ku bo mester hasi pasobra bo no tin e materialnan pa por hasi esaki. I obiamente nos kier a gradisí tambe e leiding di Directie Sociale Zaken pa a perkurá pa e proyekto aki por wòrdu ehekutá i obiamente tambe XA Technologies ku ta un partner tambe den ful e parti aki pa ku e proyekto aki. Sumamente contento pa e logro cu nos minister a saca pa nos for di su presupuesto, cu nos a haya computersnan nobo, nos a haya shen computer, shen monitor, nos a haya software, nos a haya licenses, nos a haya server, dus nos ta sumamente contento. Nos tabata tin asina hopi tempo, 14, casi 15 aña cu computersnan bieu cu ta kima, cu ta daña, cu no ta traha bon, Pero awor aki nada nos por bisa cu nos ta bay cuminsa cu computers andobo siguramente aki un luna. Dus masha danki pa esaki. Den un sekshon di suseso awe den oranan di mardugá un aksidente fuerte a sosodé riba Avenida Nelson Oduber. Aki un dama den un Toyota IQ a resultá heridá. Nos reportero di suseso Wilfred van der Biezen tin e siguiente informe. Djaweps madrugá den oranan di djedos or i mei a keda registrá un aksidente fuerte riba Avenida Nelson Oduber, ex Sasakiweg. Aki ta trata di un dama den un Toyota IQ ku a pèrdè kontrol, ranka un palu di lus i a bòlter ku e outo. Na yegada di patruyanan di Nort i Oranjestad, mesora a pidi asistensia di ambulans i brandweer na e sitio, debí ku e dama ta seriamente herida i tambe pegá den outo. Mesora unidatnan di brandweer i ambulans a yega na e sitio. Aki bomberonan a kuminsá a stabilisá e outo pa e no bòlter i a saka e dama for di e outo. Paramedikonan na e sitio a stabilisá e shofùr i a transport'é hospital unda e dama lo haya tratamentu médiko avansá. Polis di tráfiko tambe a presentá na e sitio pa asina tuma dato di e aksidente aki. Wilfred van der Biesen, Telenoticia. Y ora nos bolbe Dia Mundial di Bista, un dia pa refleha riba e cuido di e wowonan. Stichting Bob ta celebra su dies aña di existencia. Nos ta back mesora. Awe nochi mi ke keda papia ku bo Pero mi mester manera pa mi ebo Wel ruman, buska bo hybrid basic plan na Setar Ami tin mi hybrid Keda konekta ku Setar Ku data i yamada den un solo plan Keda chat pa bo fada Buska bo hybrid Tur kos den un solo pakete I keda kla ku Setar, ku Setar, ku Setar. The cash is back! 8000 dollar na premio cu 50 ganador tur djadomingo na Stellares Casino so! Y bo sa cu abo por gana mas cu un biaha pa ora? Hunga y acumula ticket tur dia! Mas ticket bo tin, mas chance bo tin pa gana pa ora! Pa mas informacion pasa Stellares Casino VIP booth. Ho bo! Cu Stellares Casino si mi ta gana! Bida ta drai rond di e momentonan inolvidabel. Awe e ta hasi aña atrobe. Nuebe aña. Tempo ta bula. Mi welo a yega di bisa mi, tur kos tin su tempo. Pues gosa di tur momento. Stap pa stap mi ta forma mi bida. I awor mi tin un baby na kaminda. Huntu ku APFA mi ta krea siguridat pa mi famia, no solamente pa despues, pero sigur awo ku mester hasi nos kas mas grandi, mester refinansiá nos hipoteka. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA! Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. E Departamento di Oftalmologia di IMSAM ta observa e Dia Mundial di Bista como un dia pa pone atencion riba e importancia di cuido di e wowonan. E departamento a usa e dia aki pa concientisa tur esnan cu ta labora na hospital. Tira un bista kico ta e trabou di un oftalmologo y ki sorto di ekiponan ta usa den e trabou diario di e specialisacion. Aldrich Werleman cu e detayenan. E Dia Mundial di Bista ta un rekordatorio pa nos tur, pa stima nos wowonan. Ta importante pa pensa semper den e salud okular i kon pa protehá esaki i mantené sano awor i pa futuro. E Departamento di Oftalmologia na INSAM a perkurá pa duna charlanan riba e dia aki i mustra tur trahadó di e hospital e instrumentonan ku e spesialistanan di wowo ta usa diariamente den nan trabou. Nos ta kier Concientisa e pueblo di Aruba ta algo mundial cu nos kier duna salud na e vision di tur hende anto nos kier purba di logra accesibilidad na e cuido di wowo na tur pashent. Esei ta algo ku pa awo e ta algo difísil pa nos tur kumpli ku esei, dus anos so, dus nos ta purbando di logra esaki huntu ku ayudonan di e óptikanan, di e dòkternan di kas. I aparte di esei, dus nos ta nos ta purbando di bin ku planes pa prevenshon di hopi malesanan ku nos tin na Aruba i nos lo kier tòg pa pa nos por brinda e kuido ku nos meresé kinan na Aruba. Ful e siman nos a selebrá i konsientisá dunando charlanan di konsientisashon. Anto awe nos tin un open dag na unda kada parti di Oogpolie a prepará nan hòki na unda nan ta traha pa konta e trahadónan di IMSAN kiko tur nan ta hasi diariamente pa nan pashènt. Tene kuenta ku Oogpolie ta haya semanalmente seishen. Dòkter Vanessa Walter ta kompartí e tipo di problema di wowo ku ta wak mas komun na Aruba. Kinan na Aruba no diferente na tur otro pais na mundo, number un, catarata, tambe nos ta wak masha hopi glaucoma y sobre todo nos ta wak hopi retinopatia diabetico. Si mi ta compara mi añanan di experiencia na Hulanda compara cu kinan na Aruba, bo ta echt wak e formanan agresivo di retinopatia diabetico y tambe desafortunadamente na pashentnan hopi yong. E mundu di spesialisashon den e área di oftalmologia avansá hopi ku e añanan i esaki ta konta pa Aruba tambe. Direktor di INSAM ta wak e progreso di Aruba den e spesialisashon aki komo un logro mas den medisina na Aruba. Kasi niun pashènt ku tin un problema di retina ta bai afó mas. Ántes tabata a lo ménos ochenta pashènt anualmente ku ta bai afó, anto nan tabata bai Colombia. Awo nos ta hasi mas ku 160 pashènt na Aruba mes i ya nos ta buskando un di dos spesialista di retina na Aruba. Nos tin un spesialista di glaukoma. Niun di e pashèntnan ei ta bai afó mas tampoko. Esei no solamente ta spar hopi plaka pa Aruba, pero ta duna e pashènt e benefisio ku e ta wòrdu tratá den su mesun famia, den su mesun network. Eigenlijk zij ta e mitad di bo recuperacion caba cu bo lo mester. Aldrich Werleman, Telenoticia. Y Stichting Bob ayera 12 di october a celebra 10 aña di aniversario. Un stichting dedica pa prevencion di cancer di pecho bou di hende muher. Nos di Telenoticia a acerca e stichting pa haya sa mas tocante e trabounan durante e añanan di existencia y iniciativanan pa futuro. Patrick Everon tin e detayenan. Ariba 12 di oktober 2012 a funda e Stichting Bob Aruba. Esaki ta ta posibel danki na hopi dedikashon i trabou di diferente personanan envolví. Stichting Bob Aruba ta e bevolkingsonderzoek borstkanker di Aruba i ta invitá hende muher entre 45 te ku 75 aña di edat pa bin hasi chekeo preventivo di pechu. Dianta Neus di Stichting Bob ta splika ku tabatin diferente retonan durante e dies aña di eksistensia. Retonan ta ta tin hopi for di e promé instante kaba pa bo por sèt un fundashon asina aki òp ku ta ègt un sondeo di pueblo kompleto, di un grupo grandi di pueblo mihor bisá. Ta ta tin hopi reto, reto pa bo haña fondo, reto pa bo haña kolaborashon i nos por bisa den e dékada aki nos a bereik hopi, no? Nos a yega hopi leu. Awor aki nos ta den un lokalidat i ku un tim hopi profeshonal kaminda nos por duna e servisio ku nos hende muhernan meresé i asina aki por purba yuda i baha e sifranan di mortalidat a kousa di kanser di pecho hopi avansá. Diante ta menshoná ku ta importante pa kontrolá i detektá na tempu pa por tin probabilidatnan mas grandi pa kura. Nos ta tin hopi hende ku a uni kabes i spesialistanan tambe ku a ripará e kasonan di kanser na pecho e tempunan aya tur tabata den fase hopi avansá i Cancer di pecho ta un malesa hopi fastioso pero si bo ta na tempo e e por wordo cura. Bo por zorg cu deteccion na tempo cu e tratamentonan ta menos invasivo, cu e tratamentonan ta menos largo, bo por scapa e pecho y bo scapa e bida. Esey ta toch wel e bunita di e programa cu Stichting ta ofrece. Stichting Bob Aruba tin diferente metanan pa futuro cu enfoke riba programanan pa concientisa e generacion di awo y futuro generacion di hende muher tocante cancer na pecho. Nos pa nos dies aña nos kier sigui continua cu e programa di screening pa e generacion futuro di nos hende muhernan. Nos kier duna hopi mas concientisacion. Nos ta trahando awor aki, mi ta kere e prome biaha den historia nos tin un samenwerkings project cu KWF, Mary Joan y Fundacion di Prostaatkanker. E ta un serie di podcast un aña largo, dus di oktober 2022 el a cuminsa te cu oktober 2023, caminda tur luna, tur siman un di e fundacionnan tin un podcast tur tocante cancer, diferente tipo di cancer, e efectonan cu e tin riba bo riba bo krenga social, riba bo mes persona, mental health, con pa preveni, tipsnan, nos lo tin diferente specialistanan cu ta combersa cu nos, dus tur ta pa nos, nos ta uni den prevencion. Esaki ta un proyecto sumamente bunita y ya. Segun mi prome biaha akinan na Aruba ku nos tin algo asina i nos kier sigui traha riba esei, kolaborá ku mas fundashonnan paso uní nos por kombatí. Ami ta Petra Iveron pa Telenotisia. I djis aki konosé un otro artista ku lo presentá su obranan den Art Fair 2022. Tambe Pop Up News tin e splikashon riba e kousa di e último blackout ku Aruba a eksperensiá. Nos tin tur esaki i mas aki rato. You know when all you can see is this area here? Lines, dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal with hyaluronic acid plus caffeine. Applied with the triple bead roller. It visibly replumps eye wrinkles and brightens dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal Paris. Djaweps anochi nuebe ora di trinta atraves di kanal dieses Tele Aruba Puts TV ku su promé edishon for di Den Ambiente Studio dediká na baluarte Robbie Schouten. Bueno, mi tin aktualmente 55 aña bo bisa na Tele Aruba, 55 na Tele Curaçao tambe. Mi ta úniko presentador ku a traha na tur e dos kanalnan pareu, un siman na Aruba, un siman na Curaçao, aña den aña afó. I ku presensia di e dos baluartenan di Trio Waseca, Max Hassel i Eric Escalona. E ta sinti di e publico kico nan ke tende, mas o menos kico unda tin cu bay, y e ta bay nan y ta bira exito. Asina nos lo recorda e bida exitoso di Aruba su inolvidable leyenda musico Etty Toppenberg. Hay un motivo si por la mañana ni siquiera sale el sol Si un hombre grita no me casaré nunca tendrás I awe den e sekshon Konosé Mi di Artista, será konosí ku artista den e arte abstrakto, Sulin Dankelui, den preparashon pa e Art Fair 2022. Mi ta Sulin Koevermans Dankerlui, mi tin 37 aña y mi ta un expressive abstract artist. Bo tin pintamento bijvoorbeeld realistico, bo tin cu bo ta pinta landscapes, ami ta mas go with the flow, whatever I feel, mi ta purba di expresa riba canvas of. Sí, translate feelings of experiencia riba un pintura. Con mi ta pinta stress? E ta, e pregunta ei ta hopi leuk. Mi mes cu tempo a realisa cu mi ta usa hopi textuur. Dus mi ta usa hopi blanco pa smudge, stress, ya, stress mi ta wak mas mane colornan un tiki mas heavy of of hopi textura. E ta hopi moeilijk pa splica. I guess p'esei mi ta pint'é. Stichting Musica ta anuncia e plannan pa e festival di Aruba Caiso y Soca Monarch 2022. Edwina Werleman di Stichting Musica a comparti informacionnan importante Ademas Roland Cruz, direktor di Seiter ta splika nan kolaborashon pa ku e festival aki. Awe nos ta akinan pa nos selebrá e género di soca en kaiso music. Pakiko mi ta bisa esaki ku tantu entusiasmo? Pasobra Stichting Musica ta gusta semper trese algo unique dilanti i evelá su festival Tur aña nos meta prinsipal tabata pa nos artista i bandanan lokal risibí rekonosimento internashonal, pa nan produsí músika ku por wòrdu toká na kualkier parti di mundu. Festival di Aruba Kaiso en Soca lo ta den un etapa pre-final den Centro di Bario Playa Pabou riba fecha 12 di november y nos ta welcome hunto cu nos akinan Dennis Burke cu ta e representante di Centro di Bario Playa Pabou. Centro di Bario Dakota riba fecha 19 di november lo tuma luga y aki tambe nos kier a welcome Ankie Vrolijk pa ta cu nos. Centro di Bario Brazil ta hiba e fecha di november 26 y Mark Legrand cu ta hunto cu nos awe tambe. Sta inmensamente contento cu e support cu nos ta hañando di nos Centro di Barionan di Aruba. Ora ku señor Bobby Gibbs i Edwina a splika mi e intenshon di di ku nan tin, e vishon ku nan tin, a mi a haña hopi interesante. Por ta hopi hende ta realisá, pero 2021 i 2022 no tabatin karnaval. Ke nos nos ta koppel, nos ta pega e ritmo kinan hopi pisá na e periodo di karnaval. Pero si bo skucha Massive, por ehempel FM 83.5 quizás propaganda por ta pa e radio, bo tin para cu straño. Den henter Caribe e musica ta wordo toca tur dia y tur ora ta bin composicionnan nobo. Anto dicon Aruba e ta pega na asina fuerte na e periodo di carnaval? Ante ora mi ta kere e vision pa nos eleva e musica aki ta un decision hopi bunita, un vision hopi importante. Ami ta haya tambe pasobra nos kier pa e musica crece y sigui biba. Y tur dia e composicionnan nobo bin pa pa Aruba y pa e musiconan tambe tin un oportunidad pa nan sigui desaroya nan mes. Dia 22 di augustus, Aruba a experiencia un blackout. Den e segmento di Pop Up News di awe, director Alfredo Colman lo splica e motibo di esaki. Produkshon i distribushon di energia ta keda un proseso kompliká. De bes en kuando algo por bai robes. Esaki por resultá den un brownout òf un blackout. Nos direktor Alfredo Koolman ta splika kiko a bai robes den e blackout di dia 22 di ougùstùs 2022. Na ougùstùs nos isla a eksperensiá un blackout ku a dura seis ora. Kiko tabata e kousa di e blackout? E kousa ta un faya den un motor, kaminda ku e sistema di lubrication a faya, di forma ku e motor ke kai afó. Nos no ta tin nos sistema outomátiko IGMS den servisio pa motibu di trabounan planiá. Esei a kondusí na e blackout. E ta asina ku entretanto e sistema di lubrication di e motor nos a atendé esei i tambe e IGMS ta bèk den servisio, di forma ku nos tin ménos riesgo pa pèrdida di unidat di produkshon. Web no tin kustumber di tin tantu blackout tras di otro. Kiko ta e motibu di esei? Nos ta pasando den un transformashon, un transishon enorme den nos empresa. Nos ta bai di produkshon di koriente for di vapor pa 100% motor. Den esei nos a prepará nos personal dor di entrená nan intensivamente. Nos hendenan ta prepará pa e kambionan. Ta asina ku ora ku nos tin nos IGMS aktivo, lokual ta e kaso, nos lo ta bai tin ménos insidentenan di interupshon di produkshon. Nos tin tambe un sistema outomátiko ALS pa ora ku tin interupshon di produkshon nos ta limitá e impakto riba e komunidat dor di dor di kita solamente korientenan di sierto áreanan spesífiko. Kon web ta kontrolá su mes pa no tin muchu interupshon pa aña? Web tin un guia ku yama Loss of Load Expectation ku ta poní na bintikuater ora. E ta basá ariba e sistema ku nos konse riba nos isla. E ta asina ku otro pais na islan tambe ta usa e mes un guia. Aktualmente nos tin dieshete ora ku nos no por a suministrá sufisiente koriente na Elmar. Nos falta ainda shete ora. Nos lo hasi tur esfuerso pa limitá e shete ora einan pa e resto di aña. Ta obvio cu nos aki na web no ta niun tiki contento ora nos no por produci y suministra coriente. Nos ta hopi consciente di e rol vital cu web tin pa bienestar di nos comunidad y economia di Aruba. Sea sigura cu nos ta keda haci nos maximo esfuerso. Te otro siman! Danki Asha. Y televidentenan nos kier a informa cu e Mega Plus su jackpot a bira 775 mil florin pa djabièrnè awo. E premio di Mini Mega ta cuminsa na 550 mil florin y cu solamente 2 florin mas bo tin chens di bira e feliz ganador, scucha bon, di 775 mil florin cu e Mega Plus. Asina mes, dus cumpra bo ticket trempan pa asina bo tambe ta den wega y gana cu Lotto, e loteria di Aruba. Y ora nos bolbe nos tin nos segmento internacional, desempleo despues di orkan, bou di e residentenan di Fort Myers. Ademas, rumannan Dammers a yega Aruba cu medaya di oro den nan man. Nos ta bek mesora. Bo kier hasi un peticion pa tereno? Sea ta tereno residencial, comercial, huur pa agricultura, herinschrijving of precario. Evita di para den rij. Hasi bo peticion online. Bishita nos website dip.aw. Changing styles to me means everything. I put my hair through a lot, so I need my conditioner to work just as hard as I do. Playing with my style is such a freeing feeling. I always love to have a really big, wild, beautiful hair. My curls are defined by me, and no one can tell me otherwise. Nutrient rich conditioners for healthier and faster styling. Can your conditioner do this? Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6:30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7:30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Awe yega den oranan di mainta na Aeropuerto Internacional Reina Beatriz, Camila y Abigail Dammers despues di a competi n'e Weganan Suramericano Asuncion 2022. E rumannan Dammers a gana varios medaya di oro den e deporte di bowling. Minister Endy Croes tabata presente n'e yegada di Camila y Abigail. Ta na aeropuerto awe pa encontra nos atletanan di Aruba cu a participa na Juegos Odesur Ascension Paraguay 2022 y nos ta hopi orguyoso cu nos atletanan ta conquistando ganando medayanan di oro. Nan a gana medaya di oro den bowling den dobbel y tambe nan a gana Camila Dammers a gana single den e caso aki tambe oro. Dus nos tin dos medaya di oro den e duet akinan y nos ta hopi contento pa mira con Aruba tog ta eleva di nivel, e trabounan duro cu a wordo haci pa federacionnan, pa atletanan, e tempo, e disciplina, e determinacion cu nan ta pone tras di esaki y asina pone Aruba su cara bria den competencianan grandi asina y mas cu claro manera mi a splica nan tambe una bes cu e bandera di Aruba ta bula pafo y ta bria cu medayanan di oro na cas e pueblo ta hopi orguyoso di Kada atleta ku ta hasi su máksimo esfuerso pa por duna resultado i den kaso aki gana medaya den kualke kategoria. Di den nòmber di Gobièrnu di Aruba i sigur di Minister di Enseñansa i Deporte mi ta felisitá ambos atleta ku a yega awe i tur e otronan ku tambe tin mas ku a gana medaya i oro. Segun ku nan lo bai ta yega nos lo perkurá pa por enkontrá nan tambe, pero nos ta hopi orguyoso di e trabou ku bosnan a desplegá. Sí, nos a kaba di bin bek fi Paraguay kaminda ta tin e weganan Suramerikano. Ta weganan ku nos a bin di prepará di aña pasá kaba una bes nos a klasifiká, e preparashon ta kuminsá, e trainingnan a kuminsá. Nos a bai Merka dos biaha, un siman largu pa ègt dediká hopi ora na training. Nos a kompetí aña aki na Merka, nos a kompetí kaba na Paraguay, na Brasil. Dus e ta un un aña largu eigentlik di preparashon ku a kaba awe òf ayera. I ya, nos ta hopi satisfecho ku den tur dos kategoria, esta individual i dòbels, nos a logra e medaya di oro. Esei ta lo máksimo. E weganan tabata hopi largu. Ora ku nos a yega e abounan, nan a kambia sierto reglanan i e manera di hunga. Dus nan a kambia e style bai pa un style, e style europeo. Dus ta ful diferente kompará ku loke nos ta kustumbrá kunele. Dus ora ku nos a yega e abounan, nos haña nos e sorpresa ku, oh, e weganan a kambia un poko. Pero esei no a stroba nos, nos just cambia e mindset, e tabata mas miho pa nos eigenlijk, pa nos hunga e sistema europeo. Y nos a duna tur cu tin y nos a logra lo maximo. E next awor ta bira weganan Centroamericano na juni y weganan Panamericano na fin di oktober. Dus esei ta bira pa otro aña e dos competencianan grandi y awor ta bin e parti di preparacion kiko tur nos ta bay, unda tur nos ta bay competi prome cu e weganan aki pa percura cu nos ta cla. Sí, sigur ku sí. E weganan ta ta un tiki diferente di loke nos ta ta kustumá. Nos ta hunga hopi stret, normal nos ta kustumá di kurvia e bala, pero mas ku sigur nos ta kla pa kompartié. I nos semper ta kla pa kompartí ku hungadónan nobo tambe ku por ta no sa nada mes di bowling ku kier kuminsá. Nan semper ta wèlkòm. Bowling eigentlik no ta un deporte grandi, dus ta keda na nos mes mi ta kere pa hasi esei mas grandi ku ta posibel. I den un segmento internashonal despues di a wak e potrètnan di e desaster ku orkan Ian a laga tras, awor e residentenan di Fort Myers ta enfrentá vários problema, entre nan desempleo. Ademas e kantidat di famianan afektá pa orkan Julia na La Guajira, Colombia, ta oumentá. Mientras ku un kantidat di 10,000 migrante ta na Coakley wardando pa kuminsá nan biahe den e selva di Darien pa asina por yega Merka, I venezolanonan ku intentá krusa e frontera i drenta Merka den un forma ilegal lo wòrdu mandá bèk na Mexico. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. You really have to be here to truly understand what happened here. Mobile home communities looking like landfills and enormous boats picked up and stacked one on top of the other. I've been through a couple tragedies, I guess. People who live near Fort Myers Beach facing a new normal, trying to find a safe and stable place to live. Another problem they're facing unemployment. A lot of people lost jobs. My job is washed out, you know. Michael Wetzel, who lives in the area, says he used to work at a grocery store nearby. I lived on the island and lived in this neighborhood for a long time. He evacuated as soon as the order came down from the county. And in addition to losing his job, his boat, along with two others, damaged and far away from where it started. They're tangled up in the mangrove trees about a mile from here. Wetzel says he can only imagine what shrimp boat captains are going through. It's a big industry in Fort Myers, and these boats are shrimping boats. A mangled metal mess, boats piled one on top of the other at this marina. A cleanup that will take weeks, if not months. And while the extent of property damage is visible to the naked eye, Wetzel is just thankful to be here. This is where I live. He says boats are replaceable, homes are replaceable, and jobs are also replaceable. But people are not. I don't value possessions so much in life, I value just life itself. Parte de las 12.000 familias afectadas por las inundaciones tendrán que con el agua a la cintura y en medio de las angustias porque los arroyos siguen inundando sus viviendas. Los niños permanecen en el agua, muchos enseres se los llevó la corriente y los adultos tratan de sacar algo de ropa para ponerse a salvo en lugares más altos. Otros no han probado bocado. Los arroyos que inundaron varios barrios de Uribia vienen uno con fuerte corriente desde la Alta Guajira y el otro de un sector en Venezuela. Nos perjudica todo porque aquí tenemos niños, los niños se meten al agua, aquí los niños se han enfermado, aquí necesitamos ayuda, no hemos recibido ayuda. El presidente Gustavo Petro llegó a La Guajira y por petición de la comunidad cruzó en una improvisada embarcación el arroyo que hoy separa y mantiene incomunicadas a más de 400 familias del casco urbano. Batallones de ingenieros vendrán de manera inmediata a conectar carreteras, poblaciones que están aisladas en este momento por las aguas. Eso es lo primero, lo más urgente. La ayuda humanitaria tiene que ver con comida que se compre en la misma Guajira y que se entregue directamente a los hogares. La unidad de riesgos estará comprometida en ese programa. La alcaldía recoge alimentos no perecederos, colchonetas, ropa, elementos de aseo, medicamentos y combustible. Las canciones llaneras venezolanas invaden las calles de Necoclí, Antioquia, como un golpe de ánimo para que muchos migrantes no desfallezcan en su travesía por el Darién. Por supuesto que sí, obviamente, pues, o sea, hacemos esto con la intención de compartir y con la intención de darle ánimo a aquellas personas que se van a enfrentar a esta travesía eh, y quizás estén un poco afligidos, tengan miedo, dudas, porque todos somos seres humanos y sentimos, pues, ¿no? Y tenemos la muy buena intención de eh, regalarles ánimo, alegría y buena fe a todas estas personas que se encuentran acá. Dejar sus familias, sus logros y vida no es fácil, pero salen de Venezuela con miras a un mejor porvenir. Es el sueño de familias como la de Malexis que comparte con su hija y su esposo. No puedo hablar porque extraño a mi padre. Cuatro años. Estuve en Lima, nos robaron, volví a Venezuela, la situación peor cada día y bueno, es lo que nos hace migrar. Mi hija, mi esposo. Con la esperanza de algún día volver en una mejor condición y poder ayudar a los míos, que los que quedaron allá. En el Urabá la realidad para quienes deciden migrar es difícil. Algunos les toca pasar la noche frente al mar, otros en el suelo y quienes tienen mejor suerte pagan un hotel. Eso depende de la suerte de cada quien, de cómo maneje su bolsillo, porque por lo menos el grupo donde yo estoy hemos estado en hospedaje, pero como puede compañeros tienen que dormir en carpas. Todos piensan en el paso de la selva del Darién y por eso hacen sacrificios. Estos días ha sido rudo, sabes que es comer pan todos los días, para, porque en la selva toca llevar comida, no nos podemos comer el enlatado, son siete días dentro de esa selva. La personería de Necoclí advirtió que si no se busca una solución urgente a la llegada masiva de migrantes en esta población del Urabá antioqueño, se podría presentar un colapso sanitario. En condiciones infrahumanas porque no tienen allí algunas, algunos elementos importantes para la subsistencia como la alimentación, el agua potable. Igual hay muchos niños que están en, en una situación de precariedad. Se estima que en Necoclí estén más de 10.000 migrantes, la mayoría de ellos venezolanos, pero también ecuatorianos y haitianos. Venezolanos que ingresen a Estados Unidos de manera irregular a partir de ahora serán devueltos a México y no podrán ampararse bajo un programa especial anunciado por el gobierno para permanecer en Estados Unidos. El Departamento de Seguridad Nacional anunció que quienes hayan ingresado entre puertos de entrada después del 12 de octubre serán devueltos a México. El gobierno del presidente Joe Biden anunció una iniciativa para agilizar el ingreso a Estados Unidos a 24 mil venezolanos que califiquen. Serán elegibles para ampararse bajo este programa aquellos venezolanos que tengan un patrocinador en Estados Unidos que le brinde apoyo financiero, pasar rigurosamente controles biométricos y biográficos de seguridad y presentar certificados de vacunas y otros requisitos de salud. La medida llega en momentos en que el flujo de migrantes y refugiados venezolanos sigue en aumento en Latinoamérica y ante el incremento de la llegada de venezolanos a la frontera sur de Estados Unidos. Desde Washington informa Belén Mora de La Voz de América para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Pasa un feliz anochi, te otro biaha.